Yariywan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinnin willakuykuna. Abril killapa 15 punchawninmantam Ministerio de Cultura Kapuliyuq, Kacharomanta Choquequirauman riq ñanta kichanja. Yuraq mayumanta riqkunakamam mana purina kachkan. Carabayapi Tambillomayum llimpaspa minerokunapa yachananta pamparjón, llumpayuq yasqapa qepanmanmi achka wañusqata, achka chinkasqata saqirqun. Mayupa huntayninmi risqanpi kaqkunta mayllarqun, chaypim mikuykunatawan apakuykuna apanapaq kaqkuna chakunata aparqun. Pro inversión Ñanconpi Parque Industrial hatun rurayta 1200 dólar qullqi masyaykuypa chaninwan qallarichin. Rurayqa 120 llamkaykunatam pallqarichinqa. Ministerio del Ambiente Machu Picchupi huk unu sachakunata tarpunankupaq qallakuyta lluqsirqachimun. Hallpallasqa allpakunam ñawpaman churasqan kanqaku. Runakuna, empresawan comunidadkunam ruranqaku. Artemis iskaymi, 50 watapa qepanman, killaman yayninpi allinlla lluqsirqun. Orionpim 10 punchaw tawa astronautakuna purinqaku. Killapa allpaman mana tillaspallaman lluqsiq muyunqa. 2026 watapi Semana Santa hawka kananpaqmi 5000 policiakunata lluqsirqachinku, chaywanmi iñina wasikunapi ruraykunata, lluqsinankunapiwan yay hawaykunata hawanqaku. Yaqa 1091 yay hawaqkunam lluqsinankunatam suyanku. Perú suyum Semana Santa iñiyninpi tarikun. Ayacucho, Cuscowan Lima uchuy suyukunam iñiqkunawan yay hawaqkuna huñuypaq ancha allin tarikun. Suyukunapa economiankum 221 dólar qullqiwan yanapachikunqaku. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.